Leiknismenn unnu sinn fyrsta sigur í deild þeirra bestu gegn Val í síðustu umferð á meðan Leiknir tapaði 5-0 fyrir KA. Svo það var fróðlegt að sjá hvernig liðin myndu mæta í þennan botnbaráttu slag í dag. En það voru Eyjamenn sem höfðu betur í fyrri hálfleiknum eftir heldur rólega byrjun þá kom Alex Freyr Hilmarsson IBF í forystu eftir hálftíma leik. Atli Hrafn Andrason tvöfaldaði forystuna á lokamínútu fyrri hálfleiks. En Leiknismenn gerðu fjórar breytingar á sínu liði í hálfleik og ljóst að þeir ætluðu sér að vera með í þessum leik því þeir minnkuðu muninn eftir aðeins 15 sekúndur í síðari hálfleik. En lengra komust heimamenn því miður ekki, Halldór Jón Sigurður Þórðarson. Hann heldur áfram að skora fyrir IBVF og setti hann þriðja markið áður en Eyjamenn fengu vítaspyrnu. Það var fyrirliðin sjálfur Eiður Aron Sigurbjörnsson sem steig á punktinn og skoraði hann af miklu öryggi síðasta mark leiksins. 4-1 urðu lokatölur í Breiðholtinu. IBVF er því komið upp fyrir Leikni og FH í bestu. Sindri, Kristín Ólafsson, markvörður Keflvíkinga út á mótunum, reyndist hann brotlegur og uppskar beint rautt spjald.
Thank you.